Upcoming election aputhak nelitum 15 opposition parties atum nelitum united mati di, Assam angbong, la angbong akethe atum dolo, Congress atum ta dolo, CPI, CPIML atum ta dolo, nelitum APHLC atum dolo. Lasi nelitum kamatha ke non kevangji election ke nelitum opposition atumsi haivekpo. Athema BJP atum parlin parlo pen klemlo. Rat atum aphan kapisung lok akam si klem. Simple alam lo ti dei. Sakori ke pipedetlo ke di. Master akam anta pipedetlo ke di. Lapen ako non dak Diphu ta langdamre tame, nangtum ingtan le dam ta dak ta tebok het ta dam theklongpo. Pini ta komatne ilitum angjirmar atum pulo. Alanglitum hala PWD akam along color kevitdunji pulone pilone labour asonsi kedunji amat papidun longledet. Karbi atum keklem nangne pusi pu ke di. Lapen son thakthaksi ilitum dak la flyover kaselam along anta labour ta Karbi avedet ke hadak ta. Karbi ba inglong aso ave. Bang Bihari Bongali atum aphan ansi dak vanchot. Lason sai selo kevi. Ninghok ta itum akhei atum aphan ke kapiduk akam loksi klemlo. Lapot nelitum kachini ke lason rat atum phobatlo pu jo. Non kevangji election abang ke lake opposition parties atumsi lake majority form vekpo lake government ke. Nanglitum la alliance vekpo la labang confirm lo, sir? Lake almost confirm lo. Alliance mane seat sharing hedi lake dovekpo. Jongsi seat sharing pulo tangte dak Congress atum ta do lapen kaprek kaprek opposition party do, sir. Lasi seat ke longpo ya. Lasi nanglitum a-demand bang kopipo longpo? Seat ke longthrok hedi. Haflong pen longthroklo. Lapen APHLC ke Haflong ta klem ke hedi. Itum ta hill district kethom do, la kethom angbong ta APHLC ke do. La son thakthaksi Congress ta do. Lasi itum kelangdam ke seat throk pule punai. Seat throk pen nanglitum a-demand bang seat ko-an? Nelitum a-demand ke lalo. Ong-e-nei seta seat kethom nangpinei pulo. Kiputang ke lahelo seta la ta final kalilang hedi, ta nelitum ning kehang ke Diphu lo, Amri lo lapen Bokajan lo pule. Jongsi Bokajan kali nangtum, ilitum Howraghat pu seta chok. La social media along la isi kethek ponlong do, la nangli men lo nangli do lapen Amri pen abang ke Bikram Hanse lapen Samson Teron ko lapen laso atengsi labangso nanglitum press do nelitum masa. Nelitum kehang ke lalo. Jongsi la seat kethom nanglitum kehang ateng. Nanglitum la jointly keklem di. Kadokave chingrumpet pen seat thom ke nanglitum hang. Jongsi nanglitum aphan la seat thom ke lo seat ni ansi asonsi nangchot pulote laso chetong te long koson ma? Nelitum theklong ke la ilitum pho lo ke di. Seat pho along ta chu MP election ahut ke theklong ke APHLC helo ke-ongnei la opposition angbong ke. Nelitum second saise ninghok kedun. Lapotsi lake theklonglo, nelitum kechini ateng ke lake APHLC si longvek nangpo. Ma akerem abang pi atum aphan pithu hodai thurong lote dikdar engji bon pu nelitum matha. Seta lake nelitum chingvai lang he. Chingvai lang. Nelitum opposition atum mo apor dolang apot jo chingvai lang. Nangli jongjong ko lo sel ikan si pulo. Neli kamatha ke dak Diphu pen lo pulo. Na Bikram pen Samson abang. La kepu-et lo ke ne un jongsi un tangte, Samson abang ke Bokajan pen lo lapen ke Bikram abang ke lake, Bikram Hanse akehai abang lake Amri pen lo pulo matha. Lapen atum abang ke la, tong aphan ta ticket pi ponang ki ponang ta chethan sai ta do sa. Labang neli chinidunde. Samson Teron iklo mane Samson Teron pai de format. Samson Teron la nelitum a-law secretary abang. Samson Teron pu amen do do. Nangli to law secretary abang. La law secretary abang. Athema MLA, MLA pulote assembly along law thek nangji. Hadak keme gyangdun rong lote chokchedetji. Ason kaprek kaprek ning en thurong lote hadak kachepenangji athai kalidet. Bang papang next soi nangpo adim kali hadak abangke.